Malɛ kɛ nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit, kä jɛn channel mɛ kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lar ɛ tëëk wec mi cɔali Haiti, ala Haiti jɛn puɔ̱nydɛ, wec mi tekä Caribbean country, kiɛ wec mi tekä Cuba. Ca lar dɔ̱ŋ kä ɛn wec cɔal kɛ Haiti kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, wa wec, ala wec kɛɛliw, wa 80% kiɛ 80% ca jɛ kɛp ɛ nɛy ti la gangster ni. Ŋäc kɔn ɛ wa wec ca jɛ kɛp ɛ thaal lukni, ca ruac mɔ ca jɛ la. Ci kɛ ram dan la kuäärɛ, wec mi cɔali Henry, ca la dɔ kɛn, ci kɛn ɛ gak raar ɛ wec. Ɛ wut ɛmɔ cɛ jiɛn cɛ wä kä Kinyalo, dee jɔ moc kɛ dee nyin wi̱ni, dee jɔ moc kɛ nɛy ti wä nyieny, kɛ thaal luɔk rɛy wecdɛn wi̱ni. Ca la dɔ kɛ kɔr run tëë pay wä, run da̱ŋ rɛw. Ca la dɔ jɛn wut ɛmɛ, wa kuäärɛ nhiam ɛ kɛp ɛ Haiti mi, jɛn, wa ca jɛ assassinate kiɛ ca jɛ näk, nɛy ti kueckɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ëë ca jɛ näk jɛ ca wut mɔ ca jɛ cu kuany lo ba kuäärɛ wec in wanɛ. Ca jiök ni wä ji̱n bi te rɛy kuäärkä, mɛni mi ca kueny gui̱ni ca jɛ la̱t rɛy wec mɔ kä Haiti kä Caribbean Sea in thɔŋ mɔ. Jɛn tekɛ kä island mɔ. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi ci kueny gui̱ni cɛ ben lo dee jɛ tok kɛ jɛn pay rɛw pay wä, la pay rɛw pay wä. Cu wut mɔ cɛ kɛn jɛ nhɔk. A waŋ gua̱a̱th mɔ cu nɛy ti kɔn la thaal lukni kiɛ gangster ni kɔn wec kɛp ɛn gua̱a̱th mɛ tin ci kui̱ wec kɛp la wec, 80% kɛ lo cir mi ci kɛn wec kɛɛliw ci kɛn ɛ kɛp. A wa, cu lo̱k ɛn ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ la̱t. Cu gangster ni pa̱nykiɛn kiɛ thaal lukni cɛ lɔcdiɛn cu jiɛk kɛ ɣöö wut ɛmɛ, mi wëë kɛn ɛ cɛ bi piny kiɛ cɛ rɔɔdɛ wä wi̱i̱ kɔam thilɛ mi dɔ̱diɛn a jɛn ɣöö bi thi̱n liath thi̱n. Ca lat ɣöö wec ɛn tämɛ bɛ jɛ lo̱ŋ, kɛ ɣöö ca jɛ kɛp ɛ thaal lukni. Cɛ jɛ kinyɛ tin kɔn ca jiök ɛn ɣöö yɛn dee yɛn wä rɛy wec ɛn wi̱ni kä dee yɛn ŋuɔ̱t tin kɔn in go̱r kɛ dee yɛn wec dee yɛn kɛ wä lath lät. Ci nɛy ti kɔn la ji̱ kinyɛ ci kɛn ɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ, nɛy ti kɔn tin ci ruac mɔ ci kɛn niŋ kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö ɛn ɛ mi ɛ ko̱r kamdiɛn kɛn nɛy ti kɔn ti la Haiti kiɛ country cɔal ɛ Haiti mɔni kiɛ wec ɛmɔ. Ɛ la Haiti puɔ̱nydɛ, ɛ wec mi te ni black ni thi̱n kiɛ nɛy ti ca̱a̱r. Lo̱ mi nyoth ɣöö ɛn gua̱th ɛmɔ ci ji̱ Kenya ci kɛn dee wä thi̱n bikɛ rɔ̱diɛn get involved kiɛ bi kɛn go̱r bikɛ wä nyieny kɛ nɛy kɔn thaal lukni. Wec ɛmɛ, kiɛ nɛy kɔn la ji̱ wec ɛmi pa̱nykiɛn kɛ nɛy kɔn dee riɛk ɛmɔ dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Duŋni tämɛ wec kɛɛliw ca jɛ kɛp mi nɛy thaal lukni mɔ kiɛ gangster ni ɛn wec cɔal ɛ Haiti mɔ. Jɛn tëë kä Cuba, kä thiekɛ kɛ Jamaica bä kɛ kui̱c ɛmi, kä Caribbean country, mi thiek kɛ Dominican Republic, to the east, ca jɛ lat inɔnɔ. A jɛ lɛ dan iliŋ ɛn gua̱a̱th mi kɛ kui̱ Haiti lo̱k kɛn ti kɛ rɛy ri kɛ mi di̱t lɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mi. Wec kɛɛliw ca jɛ kɛp ɛ thaal luɔɔk gangster liŋ ɛ jɛ gangster ti tekɛ mɛc. Ram kɛl mi la kuäär mi cɔal i̱ Barbecue, a ji̱ Ramadan, a jɛn ca lat ɣöö Barbecue mi ji̱ Ramadan a nyieeny kɛ kumɛ. Puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ ca lat ɣöö, ram kɛl mi la polis ni wunɛ lo̱ lɛr kɛl kɛ polis ni rɛy wec ɛn gua̱a̱th mi. Mɛni mi cɛ lo̱k ɛn ta̱a̱ŋdan ɛn lɛt kɛ kumɛ, cɛ rɔɔdɛ cu bar, kiɛ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ gangster ti kɛ kɛl, cɛ nɛy rɔ̱k ɛn diaal cɛ kɛ moc kɛ mɛc, lo̱ tämɛ ca wec kɛɛliw ca jɛ kɛp ɛ kɛn ɛ tɔ. Ramadan kulɛ la kuäär li̱ni jɛn puɔ̱nydɛ, ca go̱r ɣöö nyuuri nhial ɛn tämɛ rɛy wec kɛ Haiti ɛn thɔŋ mi, ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t. Ɛni bia ilɛ liŋ a jɛn dan tuɔk ɛn ɛmɛ kiɛ jɛn dan dee kɔn nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛni bia tekɛ mal. Bye bye.